Shalom Manginang. Ala yang masuk nama prosesi ni anak kota. Jadi hupai dohami dihamu amanami inanami nang anak nami nang dongan nami asa jongjong mahita menyambut anak kota na makatidakon hapor siaun. Hudul mahamu saluhuna taparadema rohanang pikirata di parsaurata di minggu sadarion alani martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matu hatta marede mahita. Alleluia,
marhite-hite guarni di bata ama, doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho guarni tod di parbadia na tumo palangit doho tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhani, pajojo muna maaw laho martangi ang tuaw, jala tangi honok kumahamu, jala luluam muna maaw laos jupang hamu, molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna, jadi jupak kamu maaw. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugon naso hatudosan, holan ala ni asini roham sabingdo, ubahen na tarbahen hami marpung di jolom, marsada ni roha martangi yang tuho, di parbaga hodo di bagasan hatam, mula dong dua manang tulu halak marpung marhiti-hiti guarmu, lehonom mudo na pinangido na sida, ali Tuhan pasaut mabaga-bagami, tangihon mapangiduan nami, lehom manataw hanguluan nami, lehom madihami saliling dihasyanganon, parbinotuan dihasitongami, dohot dihanguluan saliling-liling na, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tangiho kamu mapatik ni debata di minggu ta sadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna, patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaono mari maula hamu nasa siulaumu, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam doi, dan jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halape na mangibati hutam. Adi na ono marido di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikot di habiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tuis rohatta, diajar nasian hatani di bata, ikut badiado hatani di bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta,
tumangihon doho mangguruhon ido sahana. Atong rak mangidugugu mahita tutuhan debata laho mangulahon naho bar tupatik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tupatik mi. Amen. Marede mahita. Tatopoti madosat tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partaluk ni roha jalan nabasar doho. Semar pangulahi maroham midahami. Dibaheni say sesa masudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamaguan Kristus Jesus do naung mate. Alay dada holani nang mula mangulu do jala di siamun ni debatado iba na mangodihon hita. Hasangapom ma di debata na digijang. Marede mahita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion imana tersurat di Job biddu 33 ayat 26 saha rodi ayat 33. Job biddu 33 ayat 26 saha rodi ayat 33 tajahama marsikat sorim.
Molo martangiang ibana tu debata jadi asiasian nama ibana. Jala patari dahonon na bohina tu ibana mardongan ulup-ulup. Jala pasuangon na tu jolma nagalei hati goranna. Balik ibana paluahon hosakku, asa unang turu tu bagasan hamaguan, jala marlas ni rohang olukku marnida hati urun. Naing manungihon todina mulak sian hamaguan, asa dipatiur rohana marhite sian hati urun ni hanguluan. Alai mula tungadong dope sulam selusonom mutuau haru hatahom mai ai dipangido rohaku naing mamitori ho. Ido yanggo sahana martua do akan atu mangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Maride mahita. Tahatidakom mahaporsyaw tay songon na hinatidakon ni dungata sa haporsyaw di sadok portibion ra mahita madok. Au porsya di debata Jahuba ido ama pargugo naso hatudosan na tumopalangit doho tano. Au porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya tod di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumahon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudusani disima ibana pemamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dia sesaan ni dosa doho dihatai na madok
mula mangulu do sogo daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan naso rasuda. Amin. Kor ina lubuk baja.
Tabigema titing ni Huriata. Shalom madihita saluhutna. Damang dainang hahaanggi pinaribot. Tabegema titing ni Huriata. Naung masa dohut nalau pamasan di tonga-tonga ni Huriata. Titing tanggal 10 Mei 2020 onom. Parhalado HKBP Batam Pasahaton. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas ni Huriata. Na on dope parjolo sahali romar minggu di Huriataon. Sai di pasu-pasu di Batama persorata sadarion bahen sangap di Goarna. Parjolo Goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu rogate martangyang. Dohot topik minggu dang masohot martangyang. Paduahon dakdanak nasorang. Parjolo di basa-basahon tuhata do sada dakdanak boru di keluarga Amang Usfri si Hombing inang Irawati Sinaga ruas wik balai kolam sada Galilea di hari Minggu tanggal 3 Mei 2020 onom. Sehat do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Paduahon di basa-basahon tuhata do sada dakdanak boru di keluarga Amang Ridu Mubatari Horan inang Sapwani Silaban ruas wik baloi kolam tolu di hari Selasa tanggal 5 Mei 2020 onom. Sehat do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Patoluhon di basa-basahon tuhata do sada dakdanak bawa di keluarga Amang Luhut Leonardo Simajutak inang Arlina Marpaung ruas wik Sion di hari Rabu tanggal 6 Mei 2026. Sehat do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Patoluhon ruas napida. Mamuka minggu sadarion pida ruas ni Huria ma keluarga Amang Jimmy Manopo Abraham Simajutak dot inang Chris Friska Julita Lubis Sian HKBP Batam tu HKBP Sukupang Resort Sukupang Sai diramoti di Batam Manasida di Huria Naim Baru Paupaton maka tidakon ha porsyaon di minggu ta sadarion 10 Mei 2026 di permingguan pukul 10 wipon di patu pa Huriat tado pakobasion tu namar hati dakon ha persyaon sesi parjol tu aka parguru malua di taonon laos diuduti marulaon nabadia tu nama kahati dakon ha persyaon dohot keluarga sesi paduahon di patu pamai di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 di permingguan pukul 10 wib. Palimahon persembahan amplop tu panitia tahun transformasi. Di hari Minggu sadarion patu paut tado papungu pelean amplop khusus di Ganu permingguan laho mengurupi dana panitia tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga tapa sahat ma di bagasan ias niroha jala las nirohata paunopon kunjungan kategorial ama PHD tu pos pelayanan muka kuning di minggu sadarion borhaddo kategori ama PHD patupahon kunjunganna tu pos pelayanan muka kuning sai di pasu-pasu di Batama perdalanan nang persoran nasida papituhon pesta peringotan ari hana naik ni Tuhan Yesus di hari Minggu, di hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 patupauta do pesta permingotan hana naik ni Tuhan Yesus di Huriata permingguan di pos pelayanan muka kuning dohot kampung nanas masohot ma laos di pasada di HKBP Batam jadwal permingguan ni Huriata ima parjolo permingguan sesi parjolo pukul 7.30 mar bahasa Indonesia
Paduahon permingguan sesi paduahon pukul 10 WIB marbahasa Batak. Laos marhite titingon di pabotohon matuhita masohot do pertangyangan wik di huriata di bagasan mingguan. Pawaluhon pertangyangan parhalado dohot keluarga di hari Selasa tanggal 12 Mei 2026 di Patupado pertangyangan parhalado dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna nama jabui ima parhalado wik bengkong sekitar baloi kolam sada Galilea disosoi matu salhut parhalado dohot keluarga asa madohoti pertangyangani masuk pukul 10 siawib. Pasiahon partangyangan ama sahata dohot keluarga. Partangyangan kategorial ama sahata dohot keluarga di Patupama di hari Jumat tanggal 15 Mei 2026. Maringanan di ruangan sermon. Nama jabui ima keluarga Amang Pasaribu Boru Hutahayan masuk pukul 10 atau 10 WIB. Pasapuluhon Sabtu ceria sekolah minggu. Onma jadwal Sabtu ceria sekolah minggu HKBP Batam tapataruma aka yanak kota madohoti Sabtu ceria. Parjolo pos pelayanan Lubuk Baja nama jabui ima keluarga situa Pasaribu Boru Hutagalung di Bainmai di GSG lantai 2 masuk pukul 15 WIB. Paduahon pos Muara Takus nama jabui keluarga J Madalahi Borusia Turi di Bainmai di pos Muara Takus masuk pukul 15 WIB. Patuluhon pos Bengkong Indah nama jabui ima Amang situa Silaban Boru Gultom di Batu Pamai di Bengkong Indah masuk pukul 15 WIB. Papaton pos baloi kolam nama jabui ima par baloi kolam sada Galilea di Patupamai di gedung sekolah minggu baloi kolam masuk pukul 15 WIB. Ruas namar sahid tatangyakon ma dongata natongon dope di bagasan parsahiton asa di Leon debata ha mamalum tunasida guar-guar ni namar sahid boy mata ida di layar videotron manang titing na adong di hita. Pas 12 hon bunga altar persembahan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga Amang situa Sabas Panggabean wik bengkong sekitar dohot pelajar sidi sai ditabai debata ma pasu-pasu di nasida. Pas 10 toluhon gerakan pengadaan gorden gereja di Patupa Huriata do gerakan pengadaan gorden gereja lahu mengurupi peredam suara di gedung gereja marhiteon pinabotohon ma tu saluhut ruas nanaeng mengurupi boy ma di pasahat tu situawik nabe manang langsung ditransfer tu rekening huria. Guar-guar ni naung pasahaton sumbangan gerakan pengadaan gorden boy ma taida di layar videotron manang di titing na adong di hitabe. 14 informasi dohot soso boy ma tajahasa diri. 15 ucapan selamat ulang tahun. Sudai perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nehuria na marulang tahun hatu tubu dohot parbagason di bagasan minggon hata ni debata imasian 2 Korintusia ayat 15 alai mauliate matu debata ala ni sileon lehonna na sotar hatahoni 10 onom warta keuangan. Saldo ni huriata di tanggal sia Mei 2020 onom ima godangna 107.155.048 rupiah. Songonima titing ni huriata di mingguon anggiat ma merdalan di bagasan haulion dot hadingganan tahu hasangapon di debata
Mau lihat tema di tu hata, mau lihat tema nang dihita saluhutna. Horas. Tabigema ede puji-pujian sian parguru malua. Tapuji matu hatta merede mahita sian buku de nomor 240 siap. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha
Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Koras marita saluna. Turpu jamita di minggu tasadarion ima minggu rogate martangyang. Tersurat di Kolose bidusada ayat sia saharo di ayat 14. Sono madidok di sini. Di bahini dukku bigi hami i dang macohot na kami tumangyak ko kamu jalamangido asa digohi di hamu patas ni roha manadalomo ni rohana marhiti-hiti nasa hapistara dohot habisuho partod dion asa marparangin atama di Tuhani hamu gabi halomo at situtu jalam marperbuihon nasa ulaw na dinggan laos gadda di hamu panadaod di debata gabi margogo situtu hamu hobar tugogo ni hasangapon nai makorhon nasa habingeto doho labas ni roha mardongan las ni roha madok maulihate mahamu diamay nakpatauho kamu majalo tohap na dibaga sa katiuroni sitianon niyak kanabadiyay ay nunga di roro hita siyang gonggoman hahulumoni jala di paucat tita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana di bagasan ni bana doadong di hita haluaw ni ima hasesaan nyaka dosa idosahana minggut ta sadarion ima minggu rogate martangyang doho topik dang macohot martangyang tidak berhenti berdoa. Ahdo mangojar hita martangyang ima alani keinginan, alani kebutuhan atau kompleksitasnya hidup ini. Doa adalah nafas kehidupan kita. Doa adalah hubungan kita kepada Allah. Maraduk pod debata. Dia mau kana hina holongan 2 tahun terakhir ini dak tababe martangyang seperjabu molo di partangyangan ala atar torop nabakol rohana lahu majabui partangyangan alani persoalan si bahet tangyang ayulo do dang disiamatai alani persoalan mabahet tangyang lebih huingot ditikihai makubasi di sadahuria angguna ringgas tu partangyangan inatai do amatai burjudo marminggu alang tu partangyangan alani perkarijuan dak saibu imana dohot dungi dung ditudu parhalado sitwawe na di jabumu ma partangyangan minggu naro oloy na natay dotong dung mulak di paboy natay matu amatay dungi roma amatay didok matu natay boy do di jabuta alay unang ngau mabetangyang seperjabu adak pola beres manoni ina natay saminggunay dung law hari ha daang horo mabetangyang da inamatay tu inatay oh loh ale dang apala yakin namatay horwa uluan ni inatay mabetangyang adang dang yakin au diho dang hadirau disi dizabu dawan no doh daw partangyangan alay sa kamar mau partangyangan annon molola mabetangyang lawhon no tudapur gabe sa halakku di sini mana balau do tonga matay tu kamar dungi dungro akka tamu ro parjamita na perjuri sukun adi dia amang dungi dia lusinate topu di jo bos na amang masuk malam borha nak kaning masuk malam ibana aruk kari zona arjen ya dungi dung merdala pertang yang anu merdalan
somal do pedisi di hati hai holan amen amen. Marisa may bana bawa mahuroa ditikina marisa pi ibana di kamari betukom may bana nemana ma di kamari dungi Roma situa manang na perjamita di dok dah ay di dok koni nang nakaning masuk malam doamang adok suara ni bawa betuko di kamarmu ise doi pitor hatok doi natai memang madok amang nasu setar bawa do dang masuk malam nahurak sehat dua mata nahurak sehat toy mate saitumi bu sehat perjulo sehat siap bir ni rohana martangiang nepedua kon sehat ibana secara fisik inap amatai dia mau kana hina holongat di bagasan guarin tota Yesus Kristus memang secara formal songonido kita martangiang ala urok nakaning kenapa kita harus berdoa karena didorong kebutuhan kita, karena didorong keinginan kita, karena didorong kompleksnya hidup ini. Dia mau kana hina holongat di bagasan guarin tota Yesus Kristus. Godang dope na martangiang nuaingon. Nakpe di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutas yunaingon. Nunga godang danga pala makari koton ngolu partangiango be. Godang dope nuaingon ngoluna hidup di dalam kerohanian alai dang apala diha ngolu honi bana be ngolu partangiangani di zaman yang penuh dengan kesibukan, penuh dengan notifikasi, penuh dengan kecemasan seperti saat ini. Terkadang doa itu berubah menjadi alat darurat rohani atau jalan keluar alternatif. Saya ulangi, terkadang doa itu adalah alat darurat rohani atau jalan alternatif. Molonung hira-hira sotolap be dihilala di jauh mamartangiang mohon bantu atau topang di dalam doa. Saya itu matangis. Saudara-saudara, gabi jut doa itu kita pakai saat hidup ini sedang darurat, atau doa itu kita pakai saat hidup ini waktu sakit, atau doa itu kita pakai saat waktu tertekan atau saat hidup terasa gelap. Solusi terakhir alani di minggu rogate, di minggu martangiango, di paingot dohita, tangiang bukanlah cadangan terakhir orang percaya, tetapi doa adalah nafas hidup umat Tuhan. Doa adalah ritme yang menolong gereja tetap berjalan di dalam terang kasih Allah. Di tongos Paulus do surato tuhuria Kolose, jala surado huria Koloseon di pajongjong si Epafras sahalak sisean ni si Paulus, jala ruas ni huria di huria Kolose ima marharoroan sian halak na sojawudi naung majalo sodang ni barita nauli. Jala tongod di bagasan situasi yang tidak simpel atau situasi yang kompleks kota kecil do huria Kolose. Ima di lembah Likus wilayah Frigia. Jala huria Kolose masyarakat yang beragam dan suasana sosial keberagaman yang bercampur. Muncul do di tonga-tonga ni huria Kolose ajaran yang menawarkan pengalaman rohani dan pengetahuan yang dianggap lebih tinggi, lebih dalam, lebih istimewa, tetapi justru menjauh dari Kristus.
Dipersiajari nasida do parbinotoan, dipersiajari nasida do pengalaman rohani, dipersiajari nasida do parjupangan ni nasida rapdoh di bata. Ritual-ritual mereka persiajari. Alai diberek Paulus, justru mereka menjauh dari Kristus. Dihaporsiai nasida do Kristus. Dihaporsiai nasida do debata, jala mangolu do nasida di ritme ni haporsian nasidai. Alai gabilam dao nasida sian holong ni roha, alai gabilam dao nasida sian ajaran ni Kristus. Alani ido ditongos Paulus suraton, marhiti-hiti tangiang di dokibana di si. Di baheni dukku bege hami dang macohot na kami tumangyak kamu. Paulus mengajar jemaat Kolose supaya tetap hidup setia sebagai tubuh Kristus. Jadi adong podana lilu, adong cikal bakal perpecahan atau mementingkan diri sendiri di nasida di Huria Kolose. Alani do Paulus dang macohot tami tumangyakko kamu. Dang macohot senantiasa berlangsung dan senantiasa terus menerus. Maka doa itu tetap berlangsung, doa itu tetap berlangsung terus menerus dang macohot. Taku boto kamang doho takainang nasugut ditiki mengajari sekolah minggu au husuk kuda dana sekolah minggu. Kapankah kalian berdoa? Berdoakah kalian? Berdoa mang. Kapan kalian berdoa? Adong madokon bangun tidur, mau makan di sekolah, ya. Berarti rata-rata anak-anak itu berdoa mau makan, mau tidur di sekolah. Alerok sahalak mengelusi di dokibana setiap kali memulai kegiatan. Wereng dang kelas 4, dang kelas 5 do perai, barangkali kelas 2 atau kelas 1 itu perai san umurnya. Kapan kamu berdoa? Berapa kali kamu berdoa? Setiap kali memulai kegiatan. Mau aktivitas apapun itu, mau kegiatan apapun itu. Paulus madok dison, dang macohot tami tu mangiakko kamu. Maka doa itu berlangsung terus. Dang macoho tumangyakko kamu tetap tinggal di hadapan Allah, dibentuk sebagai umatnya dan hidup dari karya keselamatan Kristus. Alani di persoalan, di kompleksitas ni masalah di Huria Kolose, na perjoli do Paulus, dang macoho tami tumangyakko kamu, jala mangido asa digohi dihamu patas ni roha manada lomo ni roha ni debata. Paulus tidak meminta orang-orang Kolose hebat secara rohani. Paulus meminta orang-orang Kolose menjadi komunitas yang memiliki mata hati yang peka, mampu mengenali kehadiran dan karya Allah dalam kehidupan sehari-hari, dalam relasi mereka sebagai tubuh Kristus. Songo pamatang ni Kristus. Alani dihirim Paulus ditadda nasida songon pamatang ni Kristus, jala ditadda nasida naung tinobus ni Kristus. Alani Paulus memohon pengenalan akan kehendak Allah. Tadahamu mahamu pamatang ni Kristus
naung ditobus di bagasan Kristus dan mampu mengenali kehadiran Kristus dan karya Kristus di dalam kehidupan sehari-hari dalam relasi mereka sebagai tubuh Kristus. Teomokan hinaholongan di zaman yang penuh informasi seperti saat ini, seringkali kita jatuh ke dalam dua sisi. Na perjolo godang do taboto hal-hal rohani alai tung merpogos di holong ni roha. Na kedua kon banyak orang yang sibuk melayani tetapi sangat dangkal akan pengenalan Allah. Molo ta pa hobbar tuturpuk epistil tai nasian Ayub nakaning aduk tulu opak dongan ni si Ayub, si Job, si Elifas, si Bildad, si Sofar. Molo sosalau si Elifas on saya membuat pikiran dotu kebatinan. Dungi si Bildad saya membuat pikiran dotu tradisi-tradisi masa lalu. Si Sofar saya membuat pikiran nado taringo tu di bata. Percakapannya rohaniah terus. Jala dilibat tonodo di bata. Jala di dokimana tu si Ayub tu si Job. Eya tung dapot tum di bata. Atik tung merpamuati do di bata di dosam na gudangi. Coba kita bayangkan, sudah dojol memerdosa di dewata, tapi dia tampil menghadirkan Allah, tapi menghunjuk Ayub sebagai pendosa yang sangat besar. Allah ni tampil masih lihu, martangi yang mahotu dewata nagok asiasi, jala martangi yang mahotu dewata, pajupang bohirap doho dewata. Allah ni ini hamuakanlah hina holongan, moluh ulangi selnai, godak taboto hal-hal rohani tapi miskin dalam kasih, banyak yang sibuk melayani tetapi dangkal dalam pengenalan Allah. Ido didok Paulus di bagasat tangiangna martangiak tua dopan ni dewata asa ditadana sida dewata dohot sakap ni dewata di bagasan pamatang ni Kristus. Alani dihamuana hinaholongan banyak doa-doa kita hanya di seputaran kebutuhan-kebutuhan pribadi kita. Pekerjaan, kesehatan, keluarga, citong doi, semua itu penting. Alai Paulus mau mengajak kita lebih dalam di dokibana gohi hami lahotumadda sakapmu. Maka belajar melihat hidup ini dari relasi dengan Kristus, menjauhkan dari spiritualitas yang hanya mencari pengalaman rohani tetapi tidak peduli kepada orang-orang yang rapuh. Manadda sakapmu di bagasan Kristus. Gimana perjulu? Napa dua kon tangiangi membentuk cara hidup kita. Doa itu membentuk cara hidup kita. Di ayat 10 asamar parangin atama di Tuhanihamu gabe halomu asitutu jalamar perbuihon nasa ulaon nadinggan. Orang yang berdoa itu membentuk style, membentuk cara hidupnya sendiri. Bagaimana cara hidup orang yang berdoa? Naparjolo marparange natama dia dopan ni Tuhani. Idong ulu ni si Partangyang. Karena itu doa itu bukan hanya lip service. Dakola nasa tabu bigion.
alai tangiangi patuduhon parange nadenggan diadopan ni debata. Edeta nomor 3 do tahai tangiang do ojahan ni. Tangiang do ojahan ni mulai dari Indonesia, indahnya saat yang teduh. Maka dua itu membentuk style marparangi na denggan diadupan ni debata. Erong gosol ma jaguro martangiang. Jala hampir dang boy dibedakan na martangiang doho nama dokata di ulau nadat. Jaguhnya martangiang. Alai sasitong na patudu hotangiang na parangena na denggan diadupan ni debata. Marparange na denggan diadupan ni debata. Alani doa itu bukan hanya sebatas formula kata-kata yang keluar dari mulut itu atau susunan kata-kata yang keluar daripada mulut kita. Bagian naparpudian non boy do martang yang nak pesoy boto mangido si pedingona ala memang nunga di pasikop debata bagian napatuluhan non. Jadi berdoa atau pendoa itu adalah membentuk kepribadian seseorang marparange natama diadopan ni debata. Gimana parjulu? Napadua kon gabe halomoan si tutu. Halomoan disukai. Siapa yang menyukai? Disukai oleh Tuhan. Dihalomohot debata, jalamolo dihalomohot debata, dihalomohot torop halak. Disukai banyak orang. Jok-jok lo hudok dijamitak kusongonon. Kualitas hubunganmu dengan Tuhanmu ditentukan bagaimana kamu memperlakukan sesamamu. Hubunganmu tu debatam ditentukan bohado halak na asing di hadapanmu. Apakah kamu disukai? Dihalomohon debata, jala dihalomohon torop halak. Memang tengah lama lo ibana martangiang alai lomodo roha mernida ibana jala lomodo roha mernida kehadiranna jala lomodo rohana mabigi hatana nang piapa lautik haruar siapa manganna. Disukai banyak orang. Barangkali boy do alani style lakaning alamar parangin atama alai ngolu ni halak si partangiang gabe halomuan ni torop halak. Itu si partangiang gabe halomuan ni torop halak. Napatoluhon di bagasat tangiang jala halak si partangiang gabe marperbuehon nasa ulaon nadenggan. Tewak kanah hinaholongan boy do perbuih ni tangiang ulaon. Jala boy do ulaon perbuih ni tangiang. Alani ngolu ni si partangiang merperbuehon ulaon nadenggan. Adong do hiapa juk pangau doho sahalak pinopar ni porhangir guru huria jala guru hurion sian situa do sian situa alai tinggal di komplek ni gereja ibana di Hatihai dan dia tidak menerima apa-apa, dia tidak menerima gaji. Barangkali si palas roha dorana jalon ibana ipe tiki Natal doi alai di dokon amat tapor hangiron saliling di pergudungan ini ibana dia tidak pernah kekurangan. Daknya hurang imana di Sipanganon, daknya hurang imana di biaya sekolah anak-anaknya. Dia tidak pernah. Cukup do sude. Jala molomar manuk ibana daknya rosahi ni manuk budil tu manukna. Jala molomar pinahan ibana dakya rosah ini pinahan. Jala di hati dakut di hajong jokon imana doi.
Dungi nangpe di bagasan hahat citon dalam ekonomi yang pas-pasan, dia bisa menyekolahkan anak-anaknya. Pas do ditikinai pertolongan di debata ini bana. Selalu ada cara Tuhan, jalan Tuhan. Dungi di dokimana ketika anak-anaknya sudah sukses, perbueni tangyangna. Alani halak si partangi yang merperbue do ulaonna, jala ditangyakon ulaonna, jala sian ulaonnai manapu perbue ibana. Idu tangyang. Si patak kamang doho takainang melolao, ianak kon niba borhat tu persikolaan. Jaladang binereng beibana, dang binoto beibana, dau sian niba. Hanya sebatas kemampuan mendoakan nama, kalau sebatas menangyakon nama, dang macohot menangyakon, asa merperbue, ya, asa merperbue. Alani halak si partangyak tangyakon ulaumu, asa merperbue na dinggan ulaumi. Ini merperbuina dengan dak persoalan kuantitas, dak persoalan jumlah, tapi persoalan kualitas. Merperbue gabe lasni roha diho. Napatuluhon ditangyak ko Paulus do asa dipasahat gogo tunasida. Laos gadda di hamu panadaun ni debataga be margogo situ tu hamu hobar tu gogo ni hasangapon nai makorhon na sahabeng eto do lebas ni roha mardongan las ni roha. Kekuatan yang Paulus doakan bukan kekuatan untuk menguasai, melainkan kekuatan untuk bertahan, melainkan kekuatan untuk sabar walaupun dalam tekanan. Jadi doa membentuk spiritualitas jalan bersama, yaitu kehidupan untuk berjalan bersama di tengah kompleksitas hidup ini. Makin ngaudokon, terkadang doa itu adalah jalan pintas, jalan alternatif. Tapi di sini doa itu adalah memohon kekuatan asa mergogo menghadapi. Asa mergogo menghadapi. Arong buhiapat Tuhan Nabi suksongonon, jangan minta gelombang berhenti, tapi mohon kekuatan dari Tuhan agar kamu mampu mengarungi gelombang itu. Alani di bagasat tangyang duhita mergogo menghadapi perdalanan ni nguluon. Napatuluhod jalan aparpulima. Doa marurat tu pabahenan ni debata didok de 12 madok mauliate mahamu diamai nauk pataho kaum majalo tohap di bagasa katiuro sitianon yakana badia ainunga di roro hita sian gonggoman hahulumoni jala dipaucat tita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana. Pabahenan manangkarya ni debata melepaskan kita dari kuasa kegelapan masuk ke dalam kuasa terang kerajaan anak yang dikasihinya. Di rorosian hahulomon masuk tu hati uron. Alani di bagasan ha anakon ni Kristusi kita diterima menjadi korban penebusan dan pengampunan. Kita ditebus dan diampuni. Saudara-saudara, dang apala dau behita martangiak tu debata. Terkadang seringkali kita berdoa dengan perasaan takut. Kita merasa tidak layak di hadapan Allah. Kita merasa diri terlalu kotor di hadapan Allah. Kita merasa diri jauh dari hadapan Allah. Dan apalari kok begogo-gogo suara mengido tu debata. Sahira nasu di bege debata.
karena kita sudah diterima Allah, karena kita sudah diampuni Allah. Allah telah lebih dahulu menerima kita. Alani ini dok Paulus molo martangiak kita tu di bata. Dada songon halak na jongjong dau di duru, na say manuktuki gogo asa di jakkom masuk. Alai songon halak naung jonok tu adopan di debata, naung di zalo debata. Kita berdoa bukan sebagai orang asing, tetapi kita datang sebagai umat yang telah lebih dahulu diterima Allah. Kita tidak lahir dari ketakutan, tetapi kita lahir dari rasa syukur penerimaan Allah. Allah ni molo jonok do debata, songon nama katai pa adu-padu buhi kita tu adopan ni debata. Habisi habirat tadi adopan ni debata. Kita telah diterima Allah. Karena itu saudara-saudara, marilah kita hidup menjadi anak-anak Allah, dibentuk di dalam persekutuan satu tubuh Kristus, marsaur mahita doho na humaliang jalamangido tu adopan ni debata. Tunggabe si partangi yang mahita di bagasan nguluta. Amin. Tuhan, dada Tuhan nadau hosiak kami. Alai Tuhan nazonok doho dipazonok ko dirip tu kami. Alani makatai kami pa adu-padu buhi tuho. Asalam hutada kami ho di bagasa Kristus naung gabi jolma naung rap doho tami. Lam hutada kami mahu di parsauran nami sigano paria li Tuhan. Mengulu kami di bagasan holong ni roham lam hutada kami hazong zongammu di parsauran nami. Molo martangia kami oleh Tuhan. Patuduho parangin na dinggam may diadupan mudo diadupan ni torop halak. Molo martangia kami gabi di halomohoko kami jala si halomohon ni torop halak. Dungi marparbue na dinggam mahami jala tahu kami madok mau lihat Tuho. Atok pasu-pasu mahatami oleh Tuhan. Naung dijakoko jala ditubuco kami oleh Tuhan. Jala naung dijoho kami tu parsaurani. Pasik kopommu madi kami saluhutna. Khobar tu tangi yang nang haporsion nami Tuho. Laus sadarion upatu pahami do makkatidakon haporsion. Ala dihakungi na toras na do haporsion nasida selelengon uju mabuan nasida tardidi macalo padijun na badia siakko. Sadarion nasida sadiri mamar hite-hite pamangan na makkatidakon haporsion na Tuho. Atok say pasu-pasu maakayanakon namin oleh Tuhan. Asa tang haporsion na jala mergugu na sida ali Tuhan. Atong dihoma tama puji-pujian hasangapon sahat rodi sa liling-nililingna. Amin. Tapasaha ma piliata maridi mahita.
Jaladi marohatta di acara makatidakon hapor siang Meridi mahitasan nomor 150 ayat sada dohot ayat 5 laus jongjong ma natoras dohot dak danak naneng makatidakon hapor siang. Marhite-hite goar ni Dewata Ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotot di parbadia. Amin. Hamu aliak kana toras nidak danakon di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong disong tamaju mulu madok mauliati hamu sadariot tu Dewata ala ni sudia sini rohana nasai laon ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hata ni Dewata doho dalat tuhanguluan alai tamado ngoto muna sadariona kapabahena muna tuak kayana komunaon aidang dilihod Dewata yana komunao tuhamu asadong donga muna mangulau lo cabing alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihutton hata ni Dewata ido baina dilehon ditangya ko kamudo ganupari akayana komunaon na saylaon asaw nang mago na sida molo dihilala hamun waing hurang ni pabahena muna taringot tu akayana komunaon tamauduk kamu tu Dewata manopoti salamuna atong martangiang mahita alia manami ama ni nasa targor ama di banua gijang doho di tanong on sai tangihom matang yang namio jakko makada dana kong gabeyana kommo asima roham lehom matau di perbadia itu rohana sida asa gabi sisyammu nasida rodi saliling nililingna molo tung nahurak pabahenan nami nasai laut tu nasida sai sesamai sayunang matargasip nasida jalaunang loas mago manangises yan nasida binahin ni pangalaho nami asima roham sahat tu tangammu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras merede hitasan nomor 140 ayat 2. Amin.
hamu kada danak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing dijulu ni debata nama merek torus tu bagasan rohamuna doho dijulu ni huriau nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni roha ni debata daktar behek kamu be masih dalia suhu diari paruhumani molo ingot rohamuna dia kaari ni ngulumuna nak salpui tamama dok mauliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo diingot tamu akapabahena muna na soture ima neang doho langgus ni rohamuna tu natoras muna rodi saluhut dosa muna tamamar sabbe hamu sadari omar ningoti buat kamu maluhut na itu Tuhan Yesus asa dise saya lani mudarna na use humokko perdosa nama nopoti dosana alai paubahamu marohamuna huhut pukahamu maparangi nai baru olak ni sadarion asa dalan muna dalan naguguti na marhapatean Tuhan nguluan sisa liling ni lilingna atau ngalusihamu mana husukut tonon di zolo ni debata dohot di zolo ni akadongan na pungudison di parhatu tu roham do hatani debata naginu rohom muna sailaon holani do dalan Tuhan uluani olo do hosian nasaroham tumudal hon saluh dosa jala olo do hotu culuanom mangihutton hatani debata rodi hasusuda ni bohalmu olo doho makanguluhon hapor siaw na sitong inahina tidakon ni huria Kristen Protestan so natar surat di padan Nairobi doho di padan Nai Baru atong namarpadat dohamu nuaing doho debata nabadiyai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot hapor siaw muna martangiang mahita aliama nami jala debata nami suruh matod di purbadia turuhan nami bemar hite-hite Tuhan Yesus Kristus hule hok kami marohan nami baheningan namola nion rodi saleleng nilelengna suraton jala sahapi matusi sude na kului hami sai paujung maulaun na pinuk kami di bagasar rohan nami ramoti mahami sa sudena unak tu hama gua sogok manangise siak kamion togu jalai ring-iring mahami ganupari asa sahat tami Tuhan nguluan nasora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kamu mazolo hapor siaw muna Rapamodo au porsea Budul Maham Meredehita sian nomor 140 sia ayat sada dungi Roman nutuzulu 22 halak Tong ihuton aku
Hata si paingot di si Sri Mulyana Lestari Borukaro. Di nama katidakon haporsiaon di minggu sadarion. Barang siapa setia dalam perkara-perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara besar. Dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara-perkara besar. Lukas 10 ayat 10. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluhan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di Silidia Angelita Winarta, nama katidakon haporsiaw di minggu sadarion. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya, bahkan ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Pengkhotbah 3 ayat 11. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan iri batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di si sarah no pika mona simbolon, nama katidakon haporsiaw di bagasa sadarion. Aku memberikan perintah baru kepadamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi sama seperti aku telah mengasihi kamu. Demikianlah pula kamu harus saling mengasihi. Yohanes 13 ayat 34. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni di batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Esther Yolanda Junita Hasibuan, nama ketidakon haporsiaw di minggu sadarion. Barang siapa setia dalam perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara kecil. Ia setia juga dalam perkara-perkara besar. Dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara besar. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Erpina Juni Romauli na baban, nama katidakon haporsiaw di minggu sadarion. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Matius 5 ayat 44. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matho tupal hanguluan. Parangehon mahatan ni batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Gebi Indriani Hutapea, nama ketidakon haporsiaw di minggu sadarion. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Amsal 4 ayat 23. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Joy Naomi Isabel Simangucong, nama ketidakon haporsiaw di minggu sadarion. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Anastasia Teresia Pane, nama katidakon haporsiaw di minggu sadarion. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab ia yang memelihara kamu. 1 Petrus 5 ayat 7. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhomi, aido hanguluam.
Hata si paingot di si Sinta Derlin Uli Lubang Gaul na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus kepada Allah dan Bapa kita. Efesus 5 ayat 20. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluam. Hata si paingot di si Maria Devianti hutapea na makatidakon haporsiaon di Minggu sadarion. Serahkanlah kuatirmu kepada Tuhan, maka ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang benar itu goyah. Mazmur 55 ayat 23. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Aurel Septiani si hotang na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluam. Hata si paingot di si dia uli tiarma na 70 na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Amsal 3 ayat 6. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluam. Hata si paingot di si Dini Febrianti si Mare-Mare na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Yakobus 5 ayat 16. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatan di batana ginuruhommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Dina Febriana si Mare-Mare na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Efesus 4 ayat 2. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Helsa Angelica Samosir na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Matius 5 ayat 16. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Epi Juita si Majuta na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Janganlah menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi hendaklah kamu diubahkan oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Rom 12 ayat 2. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Gracia Angelina Saragi na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Matius 5 ayat 9. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Kristina Damayanti Turnip na makatidakon haporsiaw di Minggu sadarion. Namun Tuhan adalah menara yang kuat, kesanalah orang benar berlari dan ia menjadi selamat. Amsal 18 ayat 10. Saya berjumah horasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahatani di bata naginuruhommi aido hanguluammu.
Hata si paingot di si have money si anipar, maka tidak kon haporsiaw di minggu sadarion. Akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Amsal 3 ayat 6. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginur homi, aido hanguluam. Hata si pengot di si presklesia Arni Novina, putri si Manuk Kalit, na maka tidak kon haporsiaw di minggu sadarion. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius 21 ayat 22. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginur homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Koni Medi Angelina Panggabian, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Amsal 17 ayat 22. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginur homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Dominic Abigail Sialagan, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu. Jadi jangan ada orang yang memegahkan diri. Efesus 2 ayat 8 sampai 9. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginur homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Melisa Esteria Siregar, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Tuhanlah kekuatan umatnya dan benteng keselamatan bagi orang yang diurapinya. Mazmur 28 ayat 8. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuru homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Novalisa Olivia Purba, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Pikul laku yang kupasang dan belajarlah padaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Matius 11 ayat 29. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuru homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Natasha Fernanda Gurning, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Yeremia 29 ayat 11. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuru homi, aido hanguluam. Hata si paingot di Sinegita Octavia Gurning, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. Yohanes 1 ayat 12. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuru homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Laura Elisa Berukaro, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Roma 8 ayat 28. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuru homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Sebastian Paraja Maros si Hombing, na makatidakon haporsiaw di minggu sadarion. Karena itu aku berkata kepadamu, apa saja yang kamu minta dan doakan, percayalah bahwa kamu telah menerimanya,
maka hal itu akan diberikan kepadamu. Markus 11 ayat 24. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lihonok kumat hotupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Kristian taraja maros si hombing. Nama ketidakon hapor siaw di minggu sadarion. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. 2 Korintus 5 ayat 17. Sai berjumah horasi rasa mate lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Heskiel anggi si Tohang, nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Filipi 4 ayat 6. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lihonok kumat tupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Febri Alpino si Manungkalit nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kolose 3 ayat 23. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lihonok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Ben Menhat Jordan Lubis nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar dan rebutlah hidup yang kekal. Untuk itulah engkau telah dipanggil dan telah engkau ikrarkan ikrar yang benar di depan banyak saksi. 1 Timotius 6 ayat 12. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lihonok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Marpel Manuel si Hobbing nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Roma 10 ayat 9. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lihonok kumatu tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Joel Farel Nicholas Hasibuan nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Mazmur 46 ayat 2. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumat tupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Abednego Moriah Pane nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumat tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Aril Siburian nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumat tupal hanguluan. Parangehon mahatan di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Renhat Alonso Nathanael Hutauruk nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Sebab itu janganlah kamu khawatir akan hari esok, karena hari besok mempunyai kesusahan sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Matius 6 ayat 34. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi aido hanguluamu. Hata si paingot di si Ricardo Romlan Panggabian nama katidakon hapor siaw di minggu sadarion. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh, tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam.
Mazmur 1 ayat 1 dan 2. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok matu tupal hanguluan, parangehon mahatan di batana gidur homi, aido hanguluammu. Hata si paingot di si Erlangga Frans Bethesda, na maka tidak kona persiaw di minggu sadarion. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan, sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Filipi 4 ayat 4. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok matu tupal hanguluan, parangehon mahatan di batana ginuru homi, aido hanguluammu. Hata si paingot di si Peter Osten manulang, na maka tidak kona persiaw di minggu sadarion. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ibrani 11 ayat 1. Saya berjumah horasi rasa mate, dugi lehonokku matu hotupal hanguluan, parangehon mahatan ini debatana ginuru homi, aido hanguluam. Hata si paingot di si Pangeran Gilbert manurung, na maka tidak kona persiaw di minggu sadarion. Seperti Bapa telah mengasihi aku, demikianlah juga aku telah mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasihku itu. Yohanes 15 ayat 9. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matu hotupal hanguluan, parangehon mahatani di batana ginuru homi, aido hanguluammu. Martangyang mahita. Alia manami na di banua gidjang, asima roham dinasida akan pinasahat nuaik tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Say pahot manasida di bagasa badan naung niuluan nasida. Say parbadiay manasida di bagasa katam. Asatarida haporsyaun nasida tujuluanon. Marhite-hite parange nadenggan. Amin. Dung makatidak kon haporsyaun nasida, omatiki parjolo di nasida, naing madohoti ulaw nabadia, rapdohot di tanah di sonon. Alanii masuk mahita tu acara ulaw nabadia. Nama jalo perpadanan nabadia ima pilajar sidi dohot natoras alanita para de marohan ang pikirata marid de mahita sian buku di nomor 152 ayat sada.
Damai ni dibata na sumurung siyan saluh roha, ima mangaramoti ate muna doho rohamuna, marhiti-hiti Kristus Jesus, amin martangiang mahita. Ali Tuhan dibata para siroha na sumurung, ama namin na di banwa gidyang asiroham, topo mahami na pungudison, adorang hupangan hami ano perpadanan na badiyay, lehom matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami, asa po situturo hanami di anakmu Tuhan Jesus Kristus, na makokop hami, parguguy mahami maswadahod dirin hami, asa tarihuton hami Tuhan Jesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului, say tayi tirohan nami, asa lamalungun hami tuban wagidyang, asa say masihol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hita akan ang pinarhamaul ni debata, ita sakap no ang mga torparpadanan na badiyay, di bahini tatibang majumulo, manang nataw hita marulaw na badiya, asa unang hona uhum manang isesian hitaon, ay holan na uduk roha, jala na manolsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsia di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Jesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alaya kanadoho marulaw na badiya, unang bedi oloy sibulis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamu marohamu na siya ni, tunggo tapon hamu mahosom doho late ni roha, alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus, naung mate jala naung mula mangul humoko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni, tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamu masuk kusukunon, jong-jong mahamu. Rapdoho natoras. Naparjulu. Di parhatutu rohamdo, hala pardosa hosian hatutubum doho ala ni panglausim di pati ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsa doroham ala dosami, jala dipangido roham naing maluaho, nuaing sian dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Jesus Kristus tanoon panguluhon pardosa, ibana nang mati doho mula manguluh humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardinggad dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapaw dukbe marohata, jala tatapoti masudi dosata, ihutton hamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ajo jo tulo si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing doho sugut. Molo balos sonommu tuhami hobbar tu pabahinan nami i. Alayala ni gudang ni asi do holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Jesus Kristus. Naung nilihommu humokop hami. Ala ni i ubahin na hup hami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say sesa masudido sa nami, jalalehon to di parbadia tu hami, asa margugo hami mangalo na sa dosa, doho mangulahon na haubar tulomo ni roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni rohan ni debata, say sahat matuhamu na hinaporsyam muna, mga sahon hata ni Tuhan Jesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sesa saluhuk dosa muna, marhite-hite guar ni debata ama, anak doho todi parbadia. Amen. Alia manami na di banwagidyang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajawmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwagidyang, leho matuhami sa darion hanguluan siya pari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihot ti pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay hono na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling ni liling na. Amen. Hudul mahamu. Maredde hita siyan bukwede nomor 157 ayat sada.
Atong tangihon hamuma tonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu borngin nai uju tarjehi ibana didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehom matuak kasisian na huhu madidok jalo hamuma jala pangamma dagi kudoi nanilehot tu hamatian humoko pamu bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diau. Jaladung sunna sida mangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humoko pamu bahen hasesaan di dosa sai bahen hamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong Roma hamu nungarade ida jaladai hamuma dengan basani Jehovah los marid de mahita.
yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku jalan nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku jala unang tunghalu pahon denggan ni basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina. Jala ibana pamalum akasahi musudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan. Jala dilehon tuho denggan basa doho asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labata rimas jala para si roha gudang. Dang dibahen tuhita na hobbar tu dosata. Jala dang dibalosson tuhita na hobbar tu hajahatotna. Songon asini roha ni ama-ama tu akanak kon na do. Asini roha ni Tuhan debata diak kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus. Umokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku dohok rohaku. Dohok nasa papahenaku do Tuhan debata. Olak neon rodi saliling nililingna. Amin. Maridde hita bukede nomor sia ayat sada los rimma hita jongjong salhuna. Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata ama nami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga dot na saulibasa na mauliutus. Kupasat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabi wap na hutcus di culung. Pasu-pasu may jalaramu tia sahu parhasia kami pilihan non. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi. Aliyama nami na di benua gijang say pinurba dia makuarmu say roma harajaumu say saut malomoni roham di benua tongosongun na di benua gijang lehon matuhami sadari okang ulua siapari say sama dosa nami songopanesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Amen.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan debatama buhina tuho jala dipasahorhon ma damena tutodim. Oras mari kita. Terus rumahnya tuh. Molo warung ko sesi foto-foto kita sama panitia. Ya, kami undang anak-anak kami untuk langsung maju ke depan supaya foto bersama kita. Ayo, buruan. Anak-anak dibawa ininya untuk foto di depan seperti yang kemarin. Cepat-cepat. Iya, buat orang tua kami, silakan duduk di tempat masing-masing. Nanti akan kita panggilkan fotonya berdasarkan nomor urut. Iya. Oke. Setelah selesai nanti foto bersama ini, siap-siap keluarga Marvel Sihombing untuk tinggal di tempat dan orang tuanya untuk foto bersama. Ya, silakan duduk. Silakan duduk kecuali keluarga Marvel Sihombing untuk tetap di tempat. Orang tua dari keluarga Marvel